ya ndebali yake ukonisesake ukonisesa kameneke ukonisesa timakarenga kulera ya unaona bazangu panga yonke muoneso muone ma panga yonke unaona ulimasa mpili okay musekula kapukari wanu musekula kapukari musankha video yanu project yanu mini mwayiona ka video pali video imene yori imene ndimonesa de nkuyiga pasi velowe ya nde uyimisa menevo upanga split imene papa pamene pakuoneka chonchipa pori video pero ya impayoka yori ili clear upanga jeni upadula mepa chopanga split kenaka utenga kapisi kamene kachaka ukapanga duplicate ya ukapanga duplicate chonchicha uzakapanga overlay chonchi ya ukapanga overlay ndekuti ukaonesese kuti kakuima bwino kenaka upanga ukameneka upanga vertical video kaja kapangidwa overlay kaja kamusika kameneka ndekuti ukasakile agent freeze ya usaka freeze freeze ya ukapanga freeze chonchi ndekuti ukaone chonchi ukaone kumapiro kwa freeze kumakhala ka video kori kakuyenda umafunika ukadule kumene kumapiro ndeti kadule kameneka tikadule ya ndipo wanga split ka video kakumapiro ukadeleta kena kosako ukadeletaso ndekuti kumapiro kuso kulikenaso kakuoneka kameneko tikapange kaseparate apo tikasiye tisendeze uku ya kameneka tikadeletaso ya ndekuti tatsala ndi tingoita lekisiyanchi ya mwayiona ndeti ione kuti video yathu ikuyenda mmene tikufunira tione ya kekese pamene papa tinadulapo ya maona wewe yapanga freeze useri ku video je kuyenda maona ya yangofikira pacha ponyamula kapero pacha ya maona avora vanga takangarira paumbapa ka picture kaja tapanga freeze kaje ya ndekuti akasiya pero icha ipanga freeze kenaka kupanga ndeno tipangeno zoti tipange mask tsopano video isopano tipange mask ndekuti tipanga activate titsike musi pange mask ya mask itasankha rectangle ndekuti tidule pakati chonchita tipitise kupang'ono izooneka chonchi ya mutaiona pamenepo mwayiona ikuonetsa kalaini kwako mwaona koma of course ikutheka komano umafunika upite pa feather ya feather kenako uyikweze kupang'ono ya ikweze kupang'ono ya umakhanga ufufura momwe kuti musamachironeka malire kwambiri apapa taipange play tione ya papa ilipo mwayiona apa ndaipanga mute kuti ino muziva ineyo musamavheri za video ya you can see kuti apo yateka